Hello friends, rongno lamsogo tini rokno lamsomani karon ke aisi norok tak phanan channel subscribe khadi tai bell icon click khai norok support khadi engkai mia phurang norokno je common number mani aboni bisingo norok ending tai second guti o success wngkha engkai tini 12 tarik o norokno ang guti rinai norok kakao norok success wngnai nei engkai 12 tarik ni guti chwng naina swkang rwma rok tongnai oroni 37 kaisa engkai tai 65 tai omo hai guti tongdo nai 35 65 ba 56 obo hai guti tongkha hwnkhe chwng rwtugui kari o no engkai tini nongno common guti rinai norokno common guti o norokni aro success wngnai hinui ang kha o engkai norokno guti rina swkang puila norokno house ending rwano house ending rwkha hwnkhe house ending norokni success wngkha no engkai norok tabuk nai di puila norokno house nai miyani salo phaio 37 tai 65 engkai 37 by 65 phaikha engkai norok tini salo je thwngui mannai 1 tai 2 house o duita house norok thwngui mannai ending hwnkhe norokni bisingo 3 tai 8 norok ending o thwngui mannai engkai o 4 ta house ending rwkha norok o 4 ta house ending bisingo norok success wngnai hinui kha o engkai o 4 ta house ending ni bisingo tamo phainai nongno ang tabu guti sukrui rwnai engkai 1 house ni bisingo norok khwnani salo thwngui mannai 12 tarpore 13 16 তারপরে 17 tai 19 engkai o 5 ta guti norokno rwi rwkha 1 house jodi phaikha engkai obono norokni bagui fix engkai 2 house jodi phaikha engkai norok thwngui mannai 22 21 23 26 tai 28 engkai obo 2 house ni bisingo phaikha engkai obono fix engkai o norok o bisingo norok je thwngnai amsuk thwngui mano engkai norokno tabuk ang 10 ta guti rinai obono fix o 10 ta guti je thwngnai obono fix hingni chongdi engkai aboni bisingo norokno naidi ang rwi rwmano 10 ta guti bisingo norok tamo thwngnai 10 ta guti bisingo norokno puila rwano 76 tai 95 engkai 59 tai 67 engkai aro 4 ta guti wngkha 4 ta guti tarpore norokno rwmano engkai tarpore norokno rwano ang 35 tarpore 35 paikha 35 tarpore 57 tarpore rwano 29 97 tarpore rwano 63 tarpore rwano 63 tai 17 engkai norok o bisingo guti thwngui mannai je 10 ta guti oro obono norok bagui khwnani bagui fix 10 ta guti engkai chwng actually ani mobile chikon aboni bagui kisa norokno calculate khainani problem tongo norok jodi support khai tongkha hwnkhe ang mobile kotor rok paimana hinui kha o engkai norok
no ang fix guti 29 kaisa thangdi tai 57 kaisa thangdi abono karibo 17 kaisa thangdi tarpore 17 fix guti hingke 17 tarpore 17 hingke abono karoi tai tamo thangnai ribano 67 8 95 hingke 29 hingke 97 o chaita guti norong bagoi fix o chaita guti kisa hit o thwngmano tini sala o chaita guti ni kisa hit o thwngdi tai 10 ta guti abo normal o thwngdi hingke norok success wngnai hingke abono karoi bo chwng kok salaiano tabuk zero house ni jodi je thwngnai muchungnai rok hingke zero house ni no thwngdi 01 tarpore 03 05 07 09 hingke o bisingo no fix je zero house thwngnai rok ni bagoi hingke 1 house thwngnai ni bagoi fix wngkha tei 11 13 17 15 19 abo 1 house ni bagoi fix abono thwngui mannai hingke 2 house thwngnai rok ni bagoi hingke 21 22 23 29 tei 27 25 abono fix hingke 3 house thwngnai rok ni bagoi 35 31 37 tarpore 70 37 hingke 39 abono fix ni bagoi hingke 4 house thwngnai ni bagoi 41 43 46 47 47 49 abono fix hingke 5 house thwngnai ni bagoi wngkha de 51 53 56 57 59 abono fix hingke 6 house thwngnai rok ni bagoi 61 63 65 67 69 hingke 7 house thwngnai rok ni bagoi 71 73 75 77 79 hingke 8 house thwngnai rok ni bagoi wngkha de 81 82 83 84 sorry 85 87 89 9 house thwngnai rok ni bagoi wngkha de common 90 91 93 97 95 abono common abono no fix je house ni guti thwngna muchungnai rok hingke abono naithok hingke success wngnai hinui khakao hingke norok jodi success wngya tongo channel no bo subscribe khai di tei like kaisa khaiui support khai di tei norong friends wngno baya songno share khai di hingke nano sabrung no support khai tongdi hingke norong ni hamjago bai ang tei bo norok no kaham ke guti rwui mannai tini bagui asung no malaya no khwnani next video o.